Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mamma! Mamma! Andate, chiedi che ti metto l'accelerato? Sì, mamma! Oh, mamma mia! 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 Tu sei a posto, ma te! Tu non le vuoi fare! Ma è tu! Ma è tu! Non c'è ma... Tu e te? Allora! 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 Non c'è ma... No! Non c'è ma... Non c'è ma... Non c'è ma... Non c'è ma... Ma che stai facendo le caglizze? Eh! Allora! Eh! Allora! E lo vede! Sono te ma... Scusa! Non c'è ma... Ma è un altro! Non c'è ma... Peccato! Belletto! Belletto! Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.